final moment. Can't let them knock me down. I'm ready and I know it. I gotta make it count. This time may never come again. And all my fights, I'm going for the win. There ain't no way I'm stopping. Already paid my dues. Failure is not an option. I got too much to lose. Running out of energy. I come hard in the coldest way. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan mengupgrade unit pemula ini yang basic untuk pemula Airifel. Dan perlu diketahui unit ini tidak langsung jadi seperti ini, melalui proses yang panjang dan bertahap. Untuk unit ini sendiri memakan waktu lebih kurang 3 tahun baru sampai seperti ini. Sebab dalam upgrade unit ini kita membutuhkan modal dan biaya, sehingga kami tidak bisa sekaligus untuk melakukannya. Kami sangat berharap kepada perbakin daerah ataupun perbakin provinsi untuk sering mengadakan event agar atlet-atletnya bersemangat dan berprestasi. Sebab unit ini terbentuk lantaran sering adanya event. Ketika atlet kita juara, maka semangat untuk mengupgrade unit itu juga akan timbul. Dalam pembentukan unit basic ini tidaklah dalam waktu singkat, karena beberapa faktor, yang utamanya faktor biaya. Jadi dengan banyaknya event-event daerah, uang pembinaan bisa kita arahkan untuk upgrade unitnya. Membutuhkan waktu lebih kurang 3 tahun menjadikan unit seperti ini. Dan pada kesempatan kali ini kita dapat part baru lagi, diopter belakang dengan duplek varionya, sehingga unit ini insya Allah lebih kompetitif dan lebih enak digunakan. Yang pertama, bagian belakang ini menggunakan diopter pen wide bow 300S, dan kita ganti upgrade dengan punya Amscot yang sudah kita aplikasikan duplek vario. Pada diopter depan kita ganti lagi upgrade dengan copotan Walter. Kebetulan Pramudio sudah memakai diopter depan iris dan diopter standarnya tidak terpakai lagi. Dan rencananya kita pasang di unit basic ini. Cerita untuk diopter depan itu banyak evolusinya. Yang pertama, dulu pernah kami lakukan diopter depan ini dengan menggunakan kran galon. Sebab kita waktu itu biaya tidak ada dan kita manfaatkan seminim mungkin apa yang bisa dipakai. Hal ini benar-benar kami lakukan. Pada keran galon tersebut kita manfaatkan drat untuk sebagai pengunci mika diameter tengah diopter. Dengan diopter depan ini juga, ini merupakan senter bagian depan, senter untuk penerangan.
Yang bagian depannya kita ambil, kita potong sehingga menjadi diopter depan. Untuk evolusi selanjutnya, kita menggunakan senter LED Goriad B26. Senter ini bisa teman-teman dapat di Tokopedia, banyak yang jual. Kita memilih senter ini sebab diameternya lebih mendekati diopter asli. Bentuk fisiknya bisa dilihat di foto, sudah terbagi beberapa bagian. Pada prinsip kerjanya sama dengan keran galon tadi. Drat digunakan untuk mengunci mika untuk diopter tengahnya. Ini adalah foto yang kita modifikasi biar teman-teman bisa melihat bagaimana cara untuk membuat kedudukannya. Dan ini juga barang second, tidak digunakan lagi. Ini buktinya. Ini merupakan kepala senter. Dan kita kasih mika dibor sehingga menjadi diopter. Kita pasang lagi. Pada dasarnya kita memanfaatkan fasilitas-fasilitas yang ada di sekitar kita yang mungkin tidak digunakan lagi. Untuk itu dituntut kepada pelatih ataupun gunsmith-nya lebih kreatif. Kita buka dulu sebab unit ini akan kita pasangkan diopter depan copotan dari Walter. Seperti halnya pada kedudukan diopter depan ini, kita selalu memikirkan apa yang bisa untuk kita jadikan kedudukannya sehingga dia maksimal dan berfungsi dengan baik. Ini bentuknya menggunakan besi Starboss yang dipotong. Semoga dengan video ini pejuang prestasi yang masih pemula bisa memanfaatkan dan membuat part-part dengan dana sedini mungkin. Ini untuk setelan naik turunnya. Ini merupakan kepala senter penerangan tadi. Oke. Kita lanjutkan prosesnya. Ini yang pembentukan yang kemarin. Ini kita tap sehingga bautnya bisa masuk. Biar bisa menempel di sini.
Ini pegangannya dengan baut dari bawah. Setelah kita mendapatkan diopter ori dari Walther, kita upgrade lagi. Kita pasangkan di sini lengkap dengan relnya. Sehingga kita bisa menggunakan ini lagi nanti. Untuk tahap bautnya, nyangkut dan bautnya perlu kita modifikasi. Oke. Ini adalah komponen yang akan kita ganti dan dipasangkan. Di sini kita terdapat kendala lagi, baut yang sesuai dengan kedudukan diopter Walther-nya tidak memiliki mur. Untung saja pada saat kita memperbaiki komputer, ada komponen-komponen yang tidak terpakai selalu kita simpan, terutama baut-baut dan mur-mur yang kecil-kecil, sehingga pada saat kita membutuhkan bisa mengambil komponen tersebut. Mur ini merupakan kedudukan mainboard pada casing komputer. Ini jaraknya sudah pas. Jaraknya sudah pas. Ini kedudukan diopternya. Namun untuk murnya tadi kita tidak menemukan. Kita ambil mur dari limbah komputer. Mur dari limbah komputer. Ini murnya. Mur kedudukan mainboardnya pada komputer PC. Jadi murnya tidak tembus, mentok, terpaksa harus kita potong biar bisa menggunakan murnya. Untuk mengaplikasi ini kita tidak mesti barang baru, lebih banyak menggunakan limbah dan barang tidak terpakai lagi.
ya, jadi satu mor yang bisa kita pakai. Satu lagi kita butuh 2. Oke, kita sudah mendapatkan 2 mor. Sudah siap untuk bagian depannya. Kita lanjut untuk bagian belakang diopternya. Oke. Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya terpasang juga diopter depan dan belakang. Ini diopter belakangnya sudah memakai diopter Vario dengan merek Max. Diopter depannya sudah terpasang copotan dari Walter. Terima kasih. Semoga dengan video ini dapat memotivasi petembak-petembak pemula yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.